Mae'n lun cyfawdd ym mhob Eisteddfod, ymwelwyr yn cymryd rhan mewn gwersi I drial dysgu bach o Gymraeg, ond roedd rhywbeth bach yn wahanol am y wers arbennig yma. Ymhlith y bobl oedd yn cymryd rhan oedd Ffoaduriaid, yn cynnwys rhai o Syria, yn ymweld ag Eisteddfod am y tro cyntaf. ما اسمي ومن أين أنا؟ اسمي هو مي الخطيب. أنا من سوريا ومن حمص من مدينة حمص وأنا هنا منذ 4 شهور. كيف استمتعت بدروس الويلشية التي تلقيناها منذ قليل؟ بصراحة استمتعت كثير وراكان بيتعلم ويلشي أصلا في المدرسة فيعني هو استعاد ذاكرته وتذكر بعض الأرقام. Ers dechrau Ryfel Cartre yn 2011, mae tua 5 miliwn o bobl wedi ffoi Syria. Dros y flwyddyn ddiwethaf, mae 78 wedi cael ei ailgartrefi yma yng Nghymru. Oxfam oedd yn gyfrifol am drefnu ymweliad y grwp o'r maes. Yn ôl Hacio William o'r Elusen, roedd hi'n gyfle iddyn nhw ddysgu mwy am ddiwylliant Cymru. Oedden ni eisiau dangos I Ffoaduriaid a cheiswyr lloches sydd bellach yn byw yng Nghymru, gymaint o groeso cynnes sy'n na iddyn nhw yng Nghymru. Ac oedden ni hefyd eisiau rhoi cyfle iddyn nhw gael blas ar mwy o ddiwylliant Cymru, felly maen nhw wedi bod yn y pafiliwn, maen nhw wedi cael gers Gymraeg, felly oedden nhw gael dod I ddysgu mwy am y wlad maen nhw'n byw yn ei rwan. Yn anffodus, mae yna adegau pan dyw Ffoaduriaid heb gael croeso mor gynnes. Mae yna rai pobl yn deithio ni, oedden ni'n sgwrsio gyna, ac o'n i'n holi pobl os dyn nhw wedi cael profiadau felly, ac dod i'r gwir amdani, yndi mae pobl weithiau, unigolion yn deud pethau cas ag ati. Ond ar y cyfan, dwi'n meddwl, mae Cymru'n wlad andros groesawgar. Dwi'n meddwl mae pawb dwi wedi sgwrsio mewn heddiw o'r criw wedi deud, I feel so welcome here. Felly, dwi'n meddwl, mae yna bwysigrwydd mawr bod ni'n codi llais ac yn dweud, da ni yn groesawgar, da ni'n croesawu chi, da ni'n gwerthfawrogi be da chi'n gyfrannu yn cymdeithas ni, mwyn boddi y llais y lleiafrif sydd yn fwy rhaniedig a ddim am eu croesawu nhw yma. Cafodd y Ffoaduriaid hefyd y cyfle I gwyddo'r Prif Weinidog. Yn ôl Carwyn Jones, roedd yn gyfle iddyn nhw ddysgu mwy am fywyd yng Nghymru. Ni'n gweud wrth gwrs bod ni'n wlad ddwyieithog, bod gyda ni diwylliant yn y Gymraeg a hefyd yn Saesneg, ac wrth gwrs maen nhw'n gyfarwydd â diwylliant Saesneg. Heddiw wrth gwrs mae Fenni wedi agor i'r diwylliant Gymraeg. A welys chi hefyd yn cael cwbl o selfies a siarad, dyn nhw pa fath o bethau o'n nhw'n gweud wrth chi yn cynharach? O'n nhw'n gweud yn ei gwledydd nhw, mae'n anarferol I wleidydd I siarad y bobl. So, meddwl o'n normal fan hyn, ond o'n nhw'n falch am y croeso wedi cael yng Nghymru a mwyn o'r rhywbeth gwrs ni'n falch I estru nhw. Siwr groeso chi'n credu mae Ffoaduriaid yn gyffredinol drwy Gymru wedi cael ers I nhw ddechrau cyrraedd mae rai misoedd yn ôl? Yn dwym yn rhan fwy o'r amser, ni'n gwybod wrth gwrs bod rai bobl wedi cael problemau. Mae yna leiafrif yn cymdeithas sy'n meddwl taw dyle pawb yn bod yn gwmws fel nhw. Diolch beth bobl ddim fel y bobl hynny, y bobl sydd yn ymosod a bobl o achos o le maen nhw'n dod o, neu'r iaith maen nhw'n siarad, neu lliw I crôn nhw. Ond na, fi'n credu bod y brofiad wedi bod yn un positif I ran fwy o bobl. Yn dilyn ymosodiadau diweddar yn Ffrainc a'r Almaen yn cynnwys un gan geisiwr lloches o Syria yn Ansbach, ydy'r Prif Weinidog yn ofni gallai pobl yng Nghymru newid I barn am Ffoaduriaid. Mae rhaid I gofio bod mwyafrif heleth o bobl sy'n Ffoaduriaid yn bobl eddachlon. Nhw'n bobl sydd wedi gorfod gadael I cartrefi, nhw wedi dewis wneud hynny a wedi gweld pethau. Bydd rhan fwy o bobl Cymru erioed wedi gweld a wedi moyn gweld yn y pen draw. So mae rhaid I gofio hwnna hefyd. Mi'n falch dros ben bod siwr gymaint o bobl yn Nghymru wedi croesawu bobl mewn I cymunedau nhw. Mae rhaid I gofio bod pawb sy'n byw yng Nghymru, pawb sy'n byw yn Bryden wedi dod o teuluoedd sydd wedi symud mewn i'r ynys rhyw amser yn hanes. A na beth yw cymdeithas modern ni. Erioed wedi bod yn sefyllfa lle pawb yr un lliw yn ei crono, pawb yn siarad yr un iaith a phawb yn dilyn yr un crefydd. Nid felly mae Prydain wedi bod eriod. I'r teulu El Khatib, mae symud I Gymru yn golygu gobeith am ddyfodol mwy diogel. في كتير سلام، في كتير طمأنينة، ما بتخاف من شيء وما بتخاف من المستقبل والطقس تبعها كتير حلو وأنا حسيته قريب من طقس حمص
مدينة حمص اللي هي يعني بتتمتع بكل الفصول، فيها الأربع فصول. وكتير مبسوطة بسبب إنه اطمنت على التعليم للأولاد ولإلي، فبنقدر نحقق أحلامنا هون. Y gobeith yw y gall y digwyddiad yma a rhai tebyg helpu pobl o gefndiroedd gwahanol iawn i ddeall ei gilydd yn well.